She block who Saturday? Queenie, don't put Cheese back on your live. She block Saturday on your live. She can't block Saturday off a my live. A my live, a mi haffi block di people dem. She block him off a fi har live. Who name Saturday? Di DJ a Jamaica? Who inna hospital? Mi nuh know. Who inna hospital? What kind of question that? Hey, Auntie Queenie, really and truly wanna know how you do. Baby, mi fine. Queen SB. I'm fine, baby. One love. Come on now. After man a gwaan wid mi pussy. Yeah, dem send request and I try. Dem get starstruck. Looking beautiful, Queen. Queen, thank you. Well, come talk to mi. A who unu seh inna hospital? Crazy never lazy. Hello, Queenie. What happen? Mi mash up TikTok yesterday. Thank you. Thank you. Makeup look nice. Thank you. You looking stunning, Queenie. Bumboclaat. Unu too nuff. Dem too nuff. How dem do? Mash di work. Stay strong, strong woman. I've been watching it. Thank you. Thank you, my darling. Queenie looking good. Queenie still have her pum pum. Oh, forget everybody and come to Boston. Mi nuh have no America visa. I miss the TikTok. Janice, Nikki send the money. Hi, Nikki. Nikki, yuh gwaan good pon TikTok yesterday. Big up the queen, one queen to the world. Thank you, queen. Coming back when dot, dot, dot. Love you, queen. Thank you. Amen. I'm fine. Good afternoon. You watch your husband interview? Yes, I did. Mi tell unu seh nothing never bloodclaat do mi, unu a come tell mi bout, oh, Queenie mash up. How the fuck mi fi mash up and mi have mi pussy and mi mouth wid mi? When dem borrow mi bloodclaat pussy and borrow mi mouth, now, well, mi mash up 'cause I've got no freedom of speech. But what the fuck? You lot want me to get up every day and dress the fuck up to impress you? If my spirit fucking down, the dressing down. You understand? Unu fi have dem likkle style. You can't dress up every day and look stale. Yeah. No pussy test the queen. Oh, mi fi come over here so come bawl to unu and explain, tell unu seh, this happen to mi, that happen to mi, this happen to mi, that happen to mi. And somebody a go throw it back to the same thing, everything, and then, don't seh mi fi come. No, I won't. I'm scared. I will not. I'm hiding. Queenie come a New York. Mi nuh have no visa send fi mi. You take back the boy, you gun pop again. What the fuck does that mean? You're strong, center of a screen. Thank you. Full encourage today, mama. Thank you. Amari did a cuss mi husband. Amari allow fi seh any bloodclaat thing weh she waan seh bout mi. I'm a component. She cuss Nikki too. Nikki soon go over her page. A true Nikki nuh reach over her page. Don't mind her. You always on my live. You're very strong woman. Thank you. What your name? Drama, what? Thank you. America do we waan come. Unu send fi him over America, no man. Hello, Auntie Queenie. How you doing today? I'm fine, thank you, Queenie. You need to, like, what? Like you deh a road? Mi nuh understand. King London Vice, hello, love you. To see you happy. Thank you. Come on, unu come talk to mi. Bumboclaat. Hi, Queen. When the car deh, Auntie, the car deh a Jamaica, rent out. Queenie tell London Vice and block on TikTok. Queenie tell London to unblock, unlock on TikTok. Unlock who? London! Oh, no trouble. So she has to Tell London to unlock. We deh pon live. So we deh pon live and she has to. So because mi deh pon live, when mi know she deh pon live, I'm not seeing her. Why mi know mi deh pon live and she want Craven here? Do you make a bumper roll? Mi da play it over TikTok. So I said, do it now, 'cause mi know one time I just, you deh pon live and mi come pon your thing. Mi can't. Mi look beautiful, thank you. Freckle British, what happen? What happen, what girl? Hey, tell dem put pan up there so. Yuh know, so there's some people a sit down. Darling, so yuh seh if mi stop smoke and stop cuss. A long time nuh come in here. Rubbish. Mi if God child him do things to mi whether mi or not. Yeah? God create man, so dem have knowledge to create smoking. God a talk about God. God nuh talk about mi a smoking. Auntie Yvette. Yvette, who that thing sound like Shane Brownie? See how who out here? Shambo crazy eye. Crazy. Never lazy. Hey man, what happen? Johnny. Who this a call mi good government name? Johnny, what your name? Jamai. Jamai, where yuh know mi from? I thump yuh. Mi a your classmate. Mi come from your place. A whole heap a place mi have. What? Saint Thomas. Saint Thomas. Is it? Teacher, yeah. No. Mi did talk to Egypt the other day. Okay. And Jamie, mi call him yesterday. Okay. So close to the family. Yes. Mi call him yesterday, mi call him. Big up mi nice sister dem a Saint Thomas. Claudette, even though she deh America. Idris, Lover, yeah, mi call Idris yesterday. And Jamie seh mi that call him, a go call yuh. Mi nuh know what mek him nuh call yuh. No, mi talk to Jamie yesterday. I did spoke to him. Oh. Yeah, man, Jamie nuh left mi out, man. Jamie, him tune in. 'Cause mi did a call yuh the other day, but mi never did get you. Your work, your business number alone mi did have. Okay. Well, Jamie, okay, man. We talk to Jamie. Yeah. You still there? Big up Seaforth, bumboclaat. Seaforth checking. Betan. Betan, what? Good afternoon, Betan. Betan. A full time I get one hairstyle now. More hairstyle for Rochelle Memorial this Saturday, please. And thank you, Betan. Remember, I'm the ambassador. I went for today and I'm back. Mi a go tell Jamie to send the next number so mi can call you. All right, yeah, Jamie link me up. Yeah, mi done? All right. See you later. All right, thank you. Later. Yeah, bye. All right. Yes. Morning, mama. So you can't buy one of dem beer there. Morning, mama. Eh? Like a T-shirt. Nice girl, on it. Then how yuh do mek London block yuh? London! Not friend like. Fuck with my daughter, you know, my daughter left-handed and she intelligent. Fuck. London! Little girl. She a study. Mi have friend. The person seh yuh block dem off a TikTok. I know you alone. Look. Philip, see mi pin it there. So why did I block you off of TikTok? What was the reason? Want mi get the phone? Mercy, Father. Hello. Oh, you're running joke. Okay, I'll give you a pass. I lost her. She's gonna get her other phone so I can unblock you. It's sweet. Okay. Relax. Something yuh do mek yuh block her, but I don't. Yeah. The guava sitting there with the water. And mi mix it. Yuh want one more? No, true mi drink nuff, man. True mi thirsty. Yuh haffi drink nuff now. Every minute. Every minute. So, mi nah drink no more sweet. Yeah, I'm back. Hold on, I'm looking. Yuh see why unu must have manners to mi? When unu out order and be rude. Wait for the name. One second. Down to So much people yuh block? Yeah. That's not a lot. No, like, no, that's so much people yuh block. Wait, is this the right account? Listen, I'm a moderator on TikTok. Yeah, I block who I want. Oh, no, people London. You don't own me. Yvette. Hmm? Yuh waan see the amount of people in London block? It's not that much, mate. That's a over 20 somebody London. Mi just a build back mi TikTok. Don't block dem. Wow. Mi nuh block nobody yet. 'Cause Yvette a bad moderator, yuh know. All right, there we go. Mi nuh block, mi nuh block, mi nuh block, no, mi nuh block nobody yet. You're not blocked now, yeah? Let mi see her. You're all good, Miss Girl. Let mi see her. Mel block, after as she answer, then I might, I don't see that. That is Melbu. But let mi see she have up on her page. Am I supposed to go on their page before I block them? No, baby, mi just a seh, darling. Okay, that's fine. All right. London, unblock the people dem. London, London block one whole heap a people off a TikTok. No, even don't laugh. Mel Blue. Then Mel Blue, a so yuh hot and yuh trouble mi that yuh get block. Mel Blue, yuh hot gyal. Mi nuh block nobody yet. No, man, when mi get in a game more, figure. I'm going Instagram live. Oh, you changed your mind then? Yeah, mi nah go over the next one yet. Later on. Yeah. Hey, Queen, wah happen? One over here, though. Hello. What's up? Hey, Queenie Boo, what's up? What your name, Zarka? Hello. What happened? What happened, Hebrew Warrior Music? What happened? Hey. Yuh waan bun a spliff wid mi, madam? Anytime yuh ready, man, the queen is here. Yes, queen, yuh know. What happened? Yuh scared fi wah yuh a go seh? Mi scared fi wah? Fi seh hi before yuh start cussing and attack. Beauty Queen, yuh done something, why yuh scared? Yuh conscience riding yuh, baby? That mean to seh yuh not true to mi. So that's why yuh scared. If yuh know yuh true to the queen, yuh don't have to be scared, okay? Lady, yuh nah talk to mi, alright, later. Number one wife, wah happen? Number one wife, wah yuh do wid my number? She block who Saturday? Queenie, don't put Cheese back on your live. She block Saturday on your live. She can't block Saturday off a my live. A my live, a mi haffi block di people dem. She block him off a fi har live. Who name Saturday? Di DJ a Jamaica? Who inna hospital? Mi nuh know. Who inna hospital? What kinda question dat? Hey, Auntie Queenie, really and truly wanna know how yuh do. Baby, mi fine. Queen SB. I'm fine, baby. One love. Come on now. After a man a go wid mi pussy. Yeah, dem send request and I try. Dem get starstruck. Looking beautiful, Queen. Queen, thank you. Well, come talk to mi. A who unu seh inna hospital? Crazy never lazy. Hello, Queenie. Wah happen? Mi mash up TikTok yesterday. Thank you. Thank you. Makeup look nice. Thank you. You looking stunning, Queenie. Bumboclaat. Unu too nuff. Dem too nuff. How dem do? Mash di work. Stay strong, strong woman. I've been watching it. Thank you. Thank you, my darling. Queenie looking good. Queenie still have her pum pum. How? Forget everybody and come to Boston. Mi nuh have no America visa. I miss di TikTok. Janice, Nikki send di money. Hi, Nikki. Nikki, yuh gwaan good pon TikTok yesterday. Big up di queen, one queen to di world. Thank you, queen. Coming back when dot, dot, dot. Love you, queen. Thank you. Amen. I'm fine. Good afternoon. You watch your husband interview? Yes, I did. Mi tell unu seh nothing never bloodclaat do mi, unu a come tell mi bout, oh, Queenie mash up. How di fuck mi fi mash up and mi have mi pussy and mi mouth wid mi? When dem borrow mi bloodclaat pussy and borrow mi mouth, now, well, mi mash up 'cause I've got no freedom of speech. But what the fuck? You lot want me to get up every day and dress the fuck up to impress you? If my spirit fucking down, the dressing down. You understand? Unu fi have dem likkle style. You can't dress up every day and look stale. Yeah. No pussy test di queen. Oh, mi fi come over here so come bawl to unu and explain, tell unu seh, this happen to mi, that happen to mi, this happen to mi, that happen to mi. And somebody a go throw it back to di same thing, everything, and then don't seh mi fi come. No, I won't. I'm scared. I will not. I'm hiding. Queenie come a New York. Mi nuh have no visa send fi mi. You take back di bwoy, you gun pop again. What the fuck does that mean? You're strong. Center of a screen. Thank you. Full encourage today, mama. Thank you. Amari did a cuss mi husband. Amari allow fi seh any bloodclaat thing weh she waan seh bout mi. I'm a component. She cuss Nikki too. Nikki soon go over her page. A true Nikki nuh reach over her page. Don't mind her. You always on mi live. You're very strong woman. Thank you. What your name? Drama, what? Thank you. America do we waan come. Unu send fi him over America, no man. Hello, Auntie Queenie. How you doing today? I'm fine, thank you, Queenie. You need to like what? Like you deh a road? Mi nuh understand. King London Vice, hello, I love you. See to see you happy. Thank you. Come on, unu come talk to mi. Bumboclaat. Hi, Queen. When di car deh, auntie? Di car deh a Jamaica, it rent out. Queenie tell London Voice unblock on TikTok. Queenie tell London to unblock, unlock on TikTok. Unlock who? London! Unu trouble. So she a seh, Queenie tell London to unlock. Mi deh pon live. So yuh deh pon live and she a seh. So because mi deh pon live, when mi know she deh pon live and nuh see mi. Why mi know mi deh pon live and she one craven here? They mek yuh bumper roll. Mi da play it over TikTok. So a so dem do it now, 'cause mi know one time a just yuh deh pon live and mi come pon yuh thing. Mi can't. Mi look beautiful, thank you. Freckle British, what happen? What happen, what, girl? Hey, tell dem put pan up deh so. Yuh nuh know seh a deh so people a siddung. Darling, so yuh seh if mi stop smoke and stop cuss. A long time nuh come in here. Rubbish. Miss Godchild, him do things to mi whether mi or not. Yeah? Right, man. So dem have knowledge to create smoking. God a talk about mi heart. God a talk about mi heart smoking. Auntie Yvette. Yvette, who that thing sound like Shane Brownie? See how who out yah? Shambo crazy eye. Crazy. Never lazy. Hey man, what happen? Johnny. Who this? A call mi good government name. Johnny, what yuh name? Jamai. Jamai, weh yuh know mi from? I go thump yuh. Mi a yuh classmate? We come from yuh place. A whole heap a place mi have. What happen? Saint Thomas. Saint Thomas. Is it teacher? Yeah. No. Mi did talk to Idris the other day. Okay. And Jamie, mi call him yesterday. Okay. So close to the family. Yes. Mi call him yesterday, mi call him. Big up mi nice sister dem a Saint Thomas. Claudette, even though she deh America. Idris, Lover, Yeah, mi call Idris yesterday, and Jamie seh mi da call him, a go call yuh. Mi nuh know wah mek him nuh call yuh. No, mi talk to Jamie yesterday. I did spoke to him. Oh. Yeah, man, Jamie nuh left mi out, man. Jamie, him tune in. 'Cause mi da call yuh the other day, but mi never da get you. Yuh work, yuh business number alone mi did have. Okay. Well, Jamie, okay, man. We talk to Jamie. Yeah. Yuh still deh deh? Big up Seaforth, bumboclaat. Seaforth checking. Betan. Betan, what? Good afternoon, Betan. Betan. A full time I get one here.